Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabat subscriber dimanapun berada. Hari ini ada kedatangan motor racing. Tadi sudah kita ganti selang udara mesin, Terus langsung saja kita coba dengar suara knalpot racing ini. Ini knalpot asli, beli baru komplit, beli baru komplit, baik di batang, leher, bautnya, dan ringnya, serta saringan. Ini saringannya sudah dimodifikasi seperti yang saya tutorialkan. Terus ini knalpotnya belum dibedel, masih mulus, tidak ada bekas cacat bedel. Langsung saja kita hidupin motornya. Oke, kawan, sudah kita dengar knalpotnya, suara knalpotnya. Ini motor racing tahun 2004, dan kondisinya masih lumayan bagus, bisa dikatakan perfect gitu. Oke, itu saja dari saya. Semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.